Minister, EPA como tambe Dimas ta suficientemente ekipa awor pa atende cu tur e cantidad di inmigrantenan, peticion cu tin cu bay Dimas? Minister sa si tin algun retraso na Dimas pa locual ta e peticionnan pendiente? O sea, ayera e feeling cu mi a haya di Dimas ta cu nan ta preparando nan mes pa deal cu ne. Danki Dios, Dimas su sistema ta full automatisa y ta bayendo den hopi direccion. Despues di 3 aña como minister di Dimas, tin hopi mehoracion cu nos a haci y bo por bisa kisas na comienso e cooperacion ta kisas un tiki dificil y mi ta kere dificil no pasobra e cuestion di personalidad, pero e cuestion di idea. Kico ta e servicio cu ami lo desea pa Dimas brinda nos comunidad? Y mi ta sinta cu awor aki, manera bisa, streanan ta alineando di minister pa directora, pa tur e subdirector y full personal, nos tur ta trahando uni, manera mi ta APB y APA ta trahando hunto, nos tur ta trahando hunto pa mehora e servicio na Dimas y mi ta cu ta bayendo den hopi bon direccion. Loke Dimas a pidi mi ta e apoyo pa loke ta trata mas personal y nos a un forma con pa percura cu durante e proceso di, ja, boom economico aki nan por deal den cuadro di maneho nan nobo aki, nan por deal cu e deadline cu mi ta poniendo di tempo, 3 siman pa tuma decision, despues di 6 bo tin 6 pa bo haya bo vergunning. Pero honestamente Dimas tambe ke brinda e servicio y mi ta sinti cu nos ta na un punto unda cu ami ta apoya nan all the way y nan tambe ta apoya mi pa loke ta trata e maneho all the way.